Nagtatabigan ako ni Bowling. Pinasakawalan. Tumira. Wala na ako ni Ka-Tropa. Tumira. Isitubin. Sipahan. Nagtatabigan ako ni Kuya Marlon. Niluyan ako ni Ka-Tropa. Pasto ko yun. Back to Ka-Tropa. Tumik. Sumasalit. Wala na ako ni Kuya Lumayan. Wala pa rin ako ni Kuya Marlon. Sila na ako ni Kuya Nervura na. Sebel. Oras na rin last 5 minutes and 25 seconds. Nawa ni Kuya Ramonteron. Sebel. Mark. Easy to go. Sudah magiging. Inalis nawa ni Bowling. Bowling Tumira. Easy to go. Meron 20 seconds. Kuya Badi sa doors. Taglay nawa ni Lepot. Easy to go. Last 15 seconds. Last 10 seconds. Basta na lang ang karirinig nyo. Bowling. Dalawag ng bola. Bowling na sundugan. Wala na oras. Wala na ako ni Barawa. Ang lalaon. Barawa. Tumira. Isitubin. Kuya Mark. Pasto Kuya Badi sa gilid. Basket. Pasto. Kuya Badi. Pasto. Mark. Wala na ako ni Kuya Lugan. Nasundugan ako ni Kuya Badi. Tumira. Isitubin. Tumira. Sabihan na ako ni Kuya Lugan pa rin. Nakawala ng foul. Plaza basket. Lilipat na. Isitubin. Jordan. Jordan Paso. Kuya Badi na fake. Paso. Tato ba? Wala na ako ni Jordan. Isitubin. Pare. Kuya Badi. Ano si Kuya Badi? Paso na. Isitubin. Kuya Badi na tumira. Wala ka na ako ni Kuya Badi. Last 2 seconds. Basot na lang. Ay, sayang. Wala nang oras. Paroka. Paroka. Easy to boy. Let's put the shot. Easy to boy. May tangan ng bala. Paroka. Paroka. Nasulas. Traffic violation. Anong nangyari sa'yo, Paroka? Paso lang mo sa ipapatay. Putingin. Putingin. Nanguni. Buro. Easy to boy. Ani buro. Paso. Ete. Durod! Kuya dito! Wala! Ay, sinasayos pala yun. Wala ba ko ni? Ete! Ete! Tumira! Paul! Plaza Laspe! Ang galing mo, Paroka! Espre! Kristal! Pasto! Tato Bay! Pasto Jordan! Tumakta! Easy to Bay! Okay, Marken! Pasto! Michael Jordan! Tataktak na ba? Easy to Bay! Last 20 seconds! Kuya Dudo! Easy to Bay! Last 14 seconds! 7 seconds! Wala ng oras! Tumira si Tato Bay, si Tubal. Last 10 seconds yun! Nagamit Bossy! Bossy Tubal! Easy to Bay! Kuya Eno na Bautali! Kuya Eno tumira! Easy to Bay! Kuya Dudo! Pasto Barroca!
Barawa! Easy to po sa kalima Barawa! Second Jordan! Easy to po! Paso sa Repa! Paso! Wala pa rin nakinig ang pumidumira! Easy to po! Last 18 seconds! Ibabay! Last 13 seconds! Foul! Sino foul? Sinong foul? Kuya Junjun! Kuya Junjun! Last 13 seconds! Peso! Hindi pumasok! Wala na rin Bobby! Kuya Bobby! Last 10 seconds! Sinong foul? Second personal foul na Bobby! Last 10 seconds! Last 10 seconds! Pedro! Wala! Dalawa lang ang kalamangan ng Repa Peace. Dalawa. Last 10 seconds. Wala pa rin natin mga Bobby. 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 Last 3. Patubay. Warning for graduate. Last 2 seconds. Pumipiyok na ako. Last 2 seconds. Last 2 seconds. Pero pang